Ale ya mataina le tatu sauninga le nei taiao, o le au faitauina se upu me le fionga le tua. Salamo lima sifunu ma le lima o lona fai upe lua suma le lua o whapea. I etu ina atu ia Iova o mea e te popole vale ai. O ia lava na te tausia oi. Na te letu una e whaavavau le a mio tonu ia whaanga e tia. Ona whaafitai lea ma vi ia le tua ilana upu le nei tai au e whaamanatu i tangata a mio tonu. Tu ina atu mea e popole vale ai. Ai le ngata lea na te tausia oi. Na te letu una foi oi e whaavavau. Ia vi ia le tua le te maa le alo ma le ngapa ia. Amene. Ona vele o leo ili nei tūna taiao e batuai se whawhelo inga, ma se whaatalo whanga. Se tatu o ona taitai awao ia alai moana Pastor Willie Papu, ma le wharitua me no whaalo, whawhelo i atu. Ma lo le tau mo ngā le tua. Ma lei fua mai whanunga le leile nei taiao le lofa ma le lei o le tua. Ngā te lea o le vasenga o le komiti, ma o tō wharitua. Whaatalo whaatu, ia te o tōle nei taiao. Sunga i taitai mitanga luenga fia, se tatunga luenga wau. Aso fitu sa moa tuto o tasi. Ma o tō ainga, whaatalo whaatu. Lau whainga luenga pa ia le tua. Sunga i whawhengainga. Wharitua le ngā teilea o ta maa, manai tina, malo lo, manu malo. Whapele au te lenga, se tatunga luenga wau. Tupulanga taravou. Ale ngā te lea o le whawhelo. Inga whapitoa i ai lātou ua mawhai o na maua le nei avanoa. Tātou te whaalonga i se upu ma la fionga le tua le nei tai au. Ia whamanuia lau whaafonga i suafo Yesu. Amen. O la tātou te talo. O le mātou te mai o le langi. Whaafitai lau tau singa alofa i lo lātou soifua ma lo wola. Wa malei fua mai ai lo nu po la kalesia e ale ala fai mai o nai tama nai tina ma tutua au ona le o mato maua ai le nei maftanga i lunga le ea e ala la upo la mato fa longo i ai o le leanga pa ia fa mole ma futa ina i mato ma fa mala malama la fionga i o mato tangata na ia mato wola mata tau ia te oi matali tonu i la upo awa o lau upu o le ola la valea ia i mātou te mā. Whaatasi mai, la tō whaafonga e ala tau tala whamolmole. Nā tia le tangata vai vai ma le whaatau waa. Ai vea o se au penga malusi o au. E ala mai e lawa fionga e lo lava suafa Yesu. Amen. Ile nei masina o tātou iai. O whaautuina whapea. O ke riso Yesu. Le Mesia. Ale nei vai aso o whaautuina whapea o le alo e to tasi o le tua. O le alo e to tasi o le tua. Ile e peru lea o lo ia il tusi whaapitoa le nei tai au. E peru mua mua o lona whai upu e lua o la o whaitauina. O whapea o wheta lai mai o ia ia i tātou i nei o na aso e ngatai i lona alu. O le ua tofia e ia e whai mea umalava mona tofi. Na ia whai foi mea uma. Pa mai ua wheta lai mai o ia te i tātou i nei o na aso e ngatai i lona alu. O le ua tofia e ia e whai mea uma lava mona tofi. Na whai foi mea uma. Na ia whai foi mea uma. Ona maila lau tuole nei tai au e whapea. E whai mea uma lava mona tofi. Olo o whetalai po lo tautala upo la fionga le tua. Olo o whaasino ia ke riso po Yesu le Mesia.
O ia o le Mesia, o ia o le alo o le tua. O le alo to tasi o le tua. Ai fai mai ua fai me umalava mona tofi. Lono winga fai iloa mai i le lalolangi atoa. Ma tangata tapua i le tua. O mea uma o le nei soifuanga, le soifua ma le ola. O a mea uma, they belong to Jesus Christ. E ona e Yesu ke riso ia mea uma. Ona fai maile fai upe tolu, o le tusi lava lea, e peru mo mua fai upe tolu. O ia o le pupula o lona mamalu. Pula le mamalu o le tua, o ia i ke riso o lona alu. Ma ua matua tusa lava maia. O loo whaatu mawina e ia mea uma lava i lana fionga mana. Na ia wha mamaina e ia lava ata tauang sala. Wha mamaina e ia ata tauang sala. Ona nofo ai lea o ia i le tūta matau o le sili ese oilunga. O le moni maulea paulo e ka le sia i e peu. Fai mai o le pupula o lona mamalu. O ia o le pupula o lona mamalu, le pupula o le sili ese le tamaa. Ma ua matua tusa lava maia. Nona alu, tusa maia. Na ia wha mamaina e ia lava a tātou ang sala. Lea na fua ai o na maliu Yesu Kirisa. Aisa, nanga le whea ngainga na o sia e le tua malona alu. Teime le whea ngainga tua ina o sia e le tua ma Israelu. Ia le whea ngainga. Whai maina o sia e lunga le maunga ho repa. Ma le whanaunga Israelu le whea ngainga tua ai. A le whea ngainga fau o tātou iai nei. Ua o sia e le tua le whea ngainga lea malona alo Yesu Keriso. Lea lava na maliu ai lona alo Yesu Keriso i lunga le sātou. O leo singa o le whea ngainga o lo wha mausaliina lea. I le tusi a le evangelia Ioane tolu lon whai upu e se fulu ma le ono. A wā ua wha pia lava o na lofa mai o le tua le lalolangi. Wa ia au mai ai lona tali i pele to tasi. Ina ia le whano se tasi e wha tua ia te ia. A ia maua e ia le ola e whawa au. Na o le tangata e wha tua e manuia i le whangainga lea. Ina ia le whano se tasi e wha tua ia te ia. Le whangainga lea na usia e le tua malona alo. I le whangainga le nei o tātou iai. Whangainga fōle o tātou iai. Ona whaataua ina ai lea. Whai mai. Lea lava na maliwa Yesu. Whai mai na ia wha mamaina e ia lava a tātou ang sala. Lea na maliwa Yesu lunga sa tolo. Ona o lau ang sala ma lau ang sala. Wha mamaina e ala. I le wha tua ia te ia. Ona whai mai lea ole autu. Ole nei, e whai mea umalava mona tofi. Pei ona whai mai le whai upu le tolu. O ia o le pupula o lona mamalu. Na ia wha mamaina fo ia tātou wanga sala umalava. Ona nofo ai lea o ia i le tūtama tau o le tua. O le siri ese. I oe whapewhea ona tātou mautinoa. Le ngaluenga fitu o lo ta uai. Fa mai le taimi na sawa ina ai se te whano lana mori mau i upumoni ale tua. Fa mai ua whai tai tangata. Ina ua whapele upua se te whano. Se o tau ua mahaa o tau ua. Wa le peli to meina o tau talinga ma o tau loto. Ona filosofi leo tangata ua whai tai. Maita, ua whai tai ia te ia. A whai mai ua whaatumuina se te whano le ngangapa ia o le tua. Wa mai ua pula toa o ia le langi o vai atu le pupula o le tua. Inga luenga i fitu o ta uai. Mule ngata li vai atu se te whano le pupula o le tua. A whai mai vai atu ua tu Yesu le tu tamatau o tu Yesu le tu tamatau o le tua.
le wa whaamau ai le upu le whamai. Wa whaamamaina e ia lava ata atawang sala ona nofo lea o ia i le tū tama tau o le tua. Pei tai o le taimi na pupula e toa ai se te whano le langi na ia wa ai wa tūla i Yesu. Ai sa, wa le la vai le li whaola lona ti ngā ma lona wa ai whaanoa noa i lana au ona se te whano. Tot silfia mea na oia se te whano. Whai mai na umatu ana upu ona wheta lailo leo ia maalanga le li ie awana ia o lātou lunga le nei anga sala o lātou whaia. Ia e ta lia mai lo wanganga wha mai ona moe ai leo se te whano. Au oti. Moe se te whano lona winga wa mauti noa. Le teime a fio mai a Yesu le alo le tua mai le langi. Toi tu se te whano i le teime a fio mai lo na ri whaona. Ona whai mailo leo o le salamo lea e valus fulmaliva. Alona whai upe tolu sumalwha o na whai tawina. O te le tu ma vaenga lau whenga inga. O te le li lava le upo o pa u mai o ulangotu. O te le tu ma vaenga lau whenga inga. Le whenga inga na sia le tua malona alo. Na mafua o na maliu Yesu. Ina ia whaola ina oe maa ue hala i lona maliu. Leo o te whamau nia ai, upor whaisalamo, o te le tu maa vaenga lau whenga inga. O te le li liu lava le upu, ua pa u watu, i o ulau ngutu. I will never break my covenant, nor alter the word that has gone out of my lips. Whamaoni le tua. Fai mai lon fai upe tolu sumar tolu le tusi le salama varusu riva lon fai upe tolu sumar tolu. O te le pepelo foi i lo whamaoni. Nor will I ever delay my faithfulness. Whamaoni le tua. Le lava na maliwa i lona alo. Aisa o le alo e to atasi o le tua. E a le alo e to atasi o le tua. E whai mea lava mona tofi. Tofi o Yesu Keriso. Lona whingalo e ola mauola. E ala e tafa atu atua matali tonu i ate ia. Le peru lava le tonu whai upe ono. Peita iane o Keriso o le alo ia e pule i lona lava ainga. Pule i lona lava ainga. Lea tātou te whapea ai lea taimi ma le aso. O Yesu Keriso o le presidente o ngā luenga le nei. Aso fitu sa moa tutotas. Of course, aisa leo whamausa li le maulea. Peta iano Keriso o le alo e pule i lona lava ainga. O lona ainga i tātou pe a whai. Tātou te tauwhi mau. I le whamanosi. Ma le mita i le whamoe se i ho o le ngata anga. Pa whai tātou te tauwhi mau le whamanosi. Whamanosi au ona i le tua ma le loto atua. Whamanosi e whaatino tātou tiu te vi ia i le tua. Whamanosi e tātou watu le upumoni. Mo tātou iai vai teimi whainga tāone ni soi whanga. Whamai e pipisi mai a le ngata le oti le mea ma le mea. Si taua le tasi malo, o mai le onge. Mo tātou iai teimi whainga tā, wa lata le fio mai o le tātou li whaola. Peo na whamanatu mai, i nei tai au, ia tātou whamaro losi, ma le mita whamoe se ia o le ngata anga. I le whai upa suma lua le tusi lava lea, e peru e tolu lon whai upa sufuru le lua. Le au soe, ia o tōne i aiso o tau, le loto le anga, ma le leta i tonu, tau te o ese ai i le atua soifua. O le mea lewa whaingatā, o mea lewa malosi ali te Apollo, e wilava ina whai mai o tari tonu, o le upumoni le atua, ma tari tonu i le atua. Alo o te ape lava, ona o le nisi e to tele, ona o la ua iai le loto le anga e whaalonga le upumoni. Le tari tonu i upu, mai le fionga le atua.
pau ia vaenga e lua me fai ono ese ai ma le atua. O le loto leanga ma le le talitonu ia fionga ai le atua. Le au soe ia o tou ne ia iati o tou le loto leanga ma le talitonu tātou teo ese ai mai le atua soifua. I le fai pa suma le tolu, a ia tātou whewha maa whanawhana. Whina ngalo le atua. Whina ngalo le Yesu Keriso. Le alo le atua to tas ia o tou whelwhani. A wala pata ina i tātou le nei tā au. A ia tātou whewha maa whanawhana i le aso ma le aso. Manu o ta ua. O le aso nei. Nei loto fatu so o tou le pepelo. O le angasala. O le angasala e a fua mai te Apollo. Paula le vaanga te Apollo le tamu fai. Awa ni o tātou taritonu le upu, le fionga le tua. Le upu tātou te ola ai. Ma mei le whaalinga lua suma le lua fai upu sifuma le tonu. Maumuli le tātou le leo tāo. Whaalinga lua suma le lua lon fai upu sifuma le tonu. O au o le alefa male o meka. O le amatanga male ngataanga. O le mua ma le mulimuli. O Yesu Keriso, o ia le alefa ma le omeka. O ia le amatanga sa ia Yesu Keriso le fofuanga sa tutusa lava ma lona tamaa. O mai o au le alefa ma le omeka, o le amatanga ma le ngataanga. O le na mua ma le mulimuli. O mai le tatu o tūle nei tāiao. Fai me lava mona tofi. Me umale nei soifuanga ma nei lalangi tātou te ola ma soifuai. O me belongs to Jesus. E o lo soifua ma uola. O ia me e hona e pule ai Yesu Keriso. Nasa tātou vaenga e fai. O le tātou wha mano losi. A tātou wha tua. Ma muli e wha tina lona whiringalo. A e maua lava noa. I suafo Yesu. Amen. Ola puno mai te wao lo sa ngia te tala. Lo mātou ta mai o le langi. Whaafitai tele i lau upu o mātou whaalongo i ai. E moni o Yesu Keriso o lo wal pele. O ia e ona me umole nei soifuanga mātou te ola ai. Ai whaafitai ta māro whaamara malama atili mai pēr e ala i lawa fionga. Ina ia mātou tari tonu ma muli. Whaatino lou whingalo. Au le lau fio te maa, ka lau tele lau upu le lato whaafonga i o lato whingalo mo mātou loto. Ma ia o mātou tu mau matari tonu, ua na o Yesu mātou te mau ai le ola. Le ai lava se tasi, mau ai i mātou le ola male manuia. Ua na o le mātou muli whaatino, matari tonu ma whaatua tua i ati ai. Mangalo lawa ona le ato ona whamatara ina la upu le nei tai au. Wa fuanga lo nu au ona ma le lava loa o le nei mafutanga o matou mou le nei tai au. Le nei aso wa mataina ia iai au whamanuianga. Pui ma lava i lo lato soifua ma matou ola. I wha lave ma puapua ngā o whaingita o wha mai o tupu mai. Ia manu tia lato soifua ma lo matou ola i o awalofa. Lo lava suafa Yesu ole wala awa tuai nei. Amen.